Les Jezel Brothers, Barafala Jalo, Africa Viva Tau. FM 88.5 Motawangati Yahona. Osafihile Dr. Novi Doc. Yes, Tebza. Nut. Kishapu Tebza. Yeah, no. I'm not at your war. Yeah. The naked tabakik. You got what you're very excited. Yeah, Lina Marjatabato. Yeah. When I didn't do you, man. Lin. In terms of Papa. But you're not or. Oh, yeah. Yo, yeah. What's the movie? Very or. Do what I remark. Oh, no. Hey, teamwork. Tomorrow, something. I call you. Hey, what's up with you all? Demo. What's what? As this was about, was I want to simply kiss me, but not smell. Oh, I know all. Doctor, no. Did you not dream with you when you go in? What's about me? Negotiable with DJ. My fellow big. Really Kimberly. Wow. You are man of many talents. I can't get a blameless car. Tusa, but by Kiran Faked Killy Tusa about root. I cannot give a routine. Okay. Lisa Blues with your column. This suit. Study batty. I got I'm sure. And I saw against the color. I joined that. You too. Kabupesa. I got fast to Kate.
of nearly die. Hi, God. Nantle ka ke moruti foko. Wa tsona go re le ke bulikile gore ke batla ba moruti a serious ke a hloleha. Ke re ke batla go tshintsa le motsamao ma ke tsamaye mo God God. Glory ke a hloleha. O go tsene ba moruti a serious. O tsebe tate Bili Ramatlhele wa mo Bishop. O kile mo honor. Okay. Ka beua semolao. Wow. Gore ke be morena. A ba nka pesa etsa. Ke le ka di beya dintho tsa batho ka ra ba tlo phoqa marena. Ka di beya dintho tsa borena ba ka le mola mo teng le dintho tsohle tsa borena ba teng ka di beya. Fapang ke bua nnete. Ka ra ba tlo phoqa marena. Barena tlo re ke morena jo ya voltage. Ka di bela ka thuka re le kgale ba tlo phoqa marena. O wa pe go le tshi. Ke ape. Nna ke morena. Nna le step nka se nka tsa bo 7 bo mang. Sena sa Jeremiah chapter Isaiah chapter 4. Chapter 4 verse 1 be ya bofela. Ka matha ka yona mpa fela he. Bo ile ba hlola borena ka re le kgale. A ke wa tlotlo mpula marena sekopa. Ba nrekile boruti ya se ke ntse khotso le yona nka se ke ka lo tala e ngwe ape drama boreneng kwa ya boruti ba nrekile se bile ba entse khotso Mama di dumelang he se ke le teng radio ye kgolo Motheo FM 88.5 mo re go tsantsi mama di ka rata le dumesa ke Dr November ke nena sentse ke le teng dumela malapeng ke live Facebook nya PS November VFM ha ka re fela PS November VFM ke live teng mona hape be ke ba live TikTok nya ka ya Dr November ka Pastor November ke live o tsona di le pedi TikTok ke Dr November ka Pastor November ke live le hoja le yona bana ba re ba e hijack mo go mo ke bone o no hlaisitse mono gae e ka re be ikentse wena ka nnete bana ba nkentse bana ba santse ba qadile fele hantlana jwale Aisha yeah hey o ta bona tse ha o pole di account ha di ha ijwe fela o le motho fela sona le bothele motho golo ne o tshwantse motho golo ka nnete tshwantse o be leveleng ya rona le leveleng ya ya batla o ba yetsang ba ya ijeti kana ba yetsang ba heka ya bona ka hekwa eng bana ho hekwa a tsona nna ba 20 kwa mona do ba gaile hantle fela go batho ba kgona go bua ke wena tlo go nna ke shapo dok ke la boga botsatsi la ka jeno dok ke la bua le hemo re atamelana le mmamedi re kenang ditabeng tsena tsa marato ka jeno re ke kgwedi ya basadi o qoqele basadi o qoqele basadi ka jeno re o batho bua le basadi bana ba sa nyalo ba batla monyalo ba batla monyalo bona bile ke tlile le yo wow a o tlo senye tsatsing a utle ka baebele la boga a ke tle ka babi ai ba tsatsing ne ke tle ka ba tla tu bua le basadi ba batla monyalo sefapante bo ene ba bangata ha bohloko ke a tseba ba bangata o na le ntho tse di elelletsweng ke di elelletswa bohloko ke re le nna gale ke kopana le bona yes ba batla ho nyalwa maro bo thola hore ha ba tse bo meet the requirements gale ke kopana le bona le ba ke ba ratileng tse ke ba tweletse ke fitile because ba gona meet the requirements mara ba rata o nyala yo so tatsinena mamedi ha ke motho a tlang ka bible ka labra mara tatsinena ke kopa fela ba ndumelle ona ntse tse pedi fela tse tharo tse ke batla re di qoqa hanyane especially for batho ba batlang ho nyala and bo wa tsaba ntho ke ithutileng a tse dintho tsohle tseo batho ba dinkang le a di le molemo a se batho bohle ba dinkang ba di acceptang that is ona di dintho tseo ha re di bua kapa show nyena ya rona hona le batho bao show yena ile eng ya bona mara hona le show yena hona le nako eo hona le batho bao show yena ba e mamela fela batho e seng hore dintho tse re di buang ke tsa bona okay ke tsa sense hona le dintho tse re di buang tseo di nang le beng ba tsona batho na le dintho tse re reng ha re di bua
batho ba di mametse fela mara sa bona ha ba dinki ha ba tlo di ba mametse ba mametse ba tlo di it's like when we preach in the church when we make pela batho re lona le molaetsa that message ona mahlangu ya batho ona le batho ba teng mara ona le batho bao that message is unga bona next so dintho tse ding ha re thusa batho ka tsona o jwalo kana go tse ding so today ke batla bua specifically le bomme kapa bo o se ba batla monyana because bua nnete banna as much banna ba se bangata ba ready mar ba ntse ba le teng banna ba batla monyana ke ne ke rata o kena dintho di TikTok ntsena tsa bo single and mingle ne ke rata o kena mo ebile finzo na rata mmema le hae ntate tla bona you will be shocked to go back bontate ba batlang batho le bomme ba batlang batho ma boholo he ba batho ba batlang ba batlang monyana ke basadi because ba bangata bona obviously basadi ba bangata but now you ask yourself for highly more basadi ba le bangata le bana ba le tenyana mara why ba sanyalo why o sanyalo why le nyalo le re why le nyalo le scars you ask yourself now ke batla go qolla dintho tse pedi tse tharo fela kgwedinyana ya bomme go bomme ba ka nkutlwa go o se ba ka nkutlwa because number 1 tebo lenyalo ke ntho batho ba desperate and ha re bua ka desperation re bua ka lentswe le sensitive le batho ba sa batla ngolo mara leo ba le implementang dintho tse itseng ka go ka ipeta ka eno obane ha o no qeta o tshwa jalo re ke lenyalo le batla batho ba desperate ya ba dire ditsebe ke tseno di phahama di phahame ke a tseba because ke tlo bua dintho tse batho ba sa batla ngolo but ka bo madima be nna se ngata ke bua dintho tse batho ba batla ngolo that is my problem nna ke bua dintho tse batho ba batla ngolo eno bua ntwa nnete ke bua nnete ba seng ready because batho always are ready for nnete batho ha ba ready for nnete now ya pele wa bona ha o ka kopana le mosadi ya seng desperate for marriage feta o tatile ha bohloko ene ke a tseba re ha o ka re fela desperation motho tlo re now will never be desperate for a man but mo msheba here the same person ha batla mosebetsi desperation wa implement mo why apply I'm good with it ha re batla mesebetsi re apply e ba teng number 2 ha re se re hirua the frustrations tsa mesebetsi desperation e re etsa re dealane le di frustrations tsa mosebetsi re bile re sa tloe mesebetsing that is why re le batho ba 20 years mosebetsing 30 years mosebetsing but the same person and only 30 years mosebetsing o last a 3 months relationship mar mosebetsing o gona o last 30 years 20 years 15 years and o se monate ho na le diphephetso but mpotso why a dutse mo desperation and desperation ya ke fike re yo nna mosebetsi ona go hlokela bana baka ha ke tloela mosebetsi bana baka ba tla etsa jwang and then ha ke tloela mosebetsi ona ke tlo phela jwang ha ke tloela mosebetsi ona ke tlo patala dikoloto tsa ka now hona mo fela o so qala ona le desperation but re nka mothomme o motlise lenyalong kapa motlise molekanong wa hae bore lenyalo ke ntho batho ba desperate tla o jetsana and thinking never I will never be desperate and can say for lenyalo I get desperate for lenyalo now that is why number 1 ke man mo tla thola he ba twitse bana ba batho ba batle ba batle tebo ha ba rata o jetsa ba ha ba mo haung bona ha ba mo haung wa lenye wa monna we are everything once you see desperate for yona you must forget tebo I am so desperate for the church ke moruti wa yo because if nke ka ba desperate nka lose kerekana number 2 hona le dintho tse nginga di tsotela tsa kerekana but we ke desperate for that church you know why ke desperate because ke yona chinchile bophelo baka ke yona e chinchile bophelo baka ke drive koleka baka la kerekana ke na lento ke le matlo ka baka la koleka la kerekana so I am so desperate and I cannot hesitate or I'm desperate for that for that church because it changes bophelo baka every day change bophelo baka now ya pele ke desperation e batho ba sa batleng go ba le yona for manyalo ke ya pele now are shebe ya bobedi ke
ya bobedi mamedi le nke dipene bo ausi ka dipene tsatsing lena lona ba batlang go nyalwa because ke batla gore tsatsing lena because jwale ka bomme ba bangata le bo ba batla ba batle bana ba batho mare ba bona lenyalo perfect wedi ha ba shebeletse TV ha e ba le teng remote tsa bona di gona go tshwara mama 5 mama ke buo ka jeno o swara pene o swara pampiri ka jeno ha ba tshware dipene ai wa qala ka ithata desperation desperation re tla bua ka yona re se re ala brot ha na go se dimetse but today ke batla ba sebedisa specifically nteng e re buang ka ona because obona I'm desperate for Motheo FM ke mohaung wa le bogamatolong ke mohau that is why le ka letsatsi le bona will never compete le bogamatolong I will never compete le mahau rampet because I'm desperate Motheo FM for nna ntate it's a blessing gore be ke bua mona because ke a tsaba the thousands and thousands about magalla o etsa ntwe ke etsa ba galla monyetlo so I am desperate that is why ke sa batlo go faila le bogamatolong batho ba created monyetla ona because I'm desperation and are you at this class atebo ai mando But- ba tla how you it's stuck but again to somebody yes now plan yes now vision yes now goal ke man ma tlo fila ngere ka desperation mo fetola stuck but mami do ka ratang nna ke ne ke thuti ntho gore anything ke thutile dintho tse lefatsheng mona ke thutile bophelo re botswang tebo hona le dintho tseo hona le batho ba tshwereng dintho tse re di hlokang ene gore ba re fe tsona ba batla re bona ka tsela e itseng hona le motho a ke ka o fa dintho so langa o bona o le clever and if when you want to keep that position ya bo clever hona le dintho tse tlo di lose motho nyena ya tshwereng dintho tse o di hlokang come on tebo that is why sometimes there is nothing wrong with get us stuck, especially when mutena abatla bona e ka stop. There is nothing wrong as long as you are botho bono botlo sebeletsa to achieve your goal. Hona le ntho tlo ifumana. Hi. Yo. Hona le banna. Hona le basadi ba batlang lenyalo. Ene ka bo madimabe lenyalo a di a tshwara ke basadi tebo. Ha le yo basadi. Lenyalo mo mamedi a di basadi o ka ba ready le mosadi ka le batla lenyalo le mosadi but lenyalo ke go le thola le yo lenyalo le banne Sure. ya bobedi e shapang batho ba bo mekena e ke batlang bo me ba ilukise ke buile ka ona ka manta ke re bomme ntho tlo le shapa ko batla banna ko batla partner ka se wena o leng sona e seng seo se tlo batluang ke partner ye o e batlang Hi. ko batla partnera ka seo o leng sona ka nako tse dintho le sena seo o leng sona ha se tlo fita partnereng yane Aish. Se sebeletsa wena ebile se right for wena but a se right for partner yane that is why when you want a partner as a woman you need ka lelo ya ho tshwantse o bolelle re okay a ke tsebe ke lo kopana le mofuto o jwang wa motho and o lo batla eng gonna now o tshwantse ke prepare because nna ke batla lenyalo mothonyane e ke kopana le yena jwale if ke kopana le motho a nyalang now ke be ready hore ke mo fe dintho tseo a di hlokang honna now basadi ba bangata ba batla lenyalo jwang nna ke batla monna ya tlo hlomphang there is nothing wrong to say that nna ke batla monna ya tlo mmamela there is nothing wrong but ka bo madimabe wena o ka nna mmatla monna yena ho latella ya batlwang ko wena ya yona le di requirements tse o di hlokang batho kana mothola ba ka qetile ba sa o nyale because lenyalo le ho yena but lenyalo le tlo qala ho ba neneng when yena hona le dintho tsa di ratang ka wena ke wona lenyalo le tlo lenyalo le kala yo lenyalo le ba teng when nna ke le monna ke na le dintho tse ke di ratang ka wena e seng wena o le mosadi o na le dintho tse di ratang ka nna Hi, Dr. Novuri. because la ka di rata dintho tsena but if I'm not willing to marry you a ke tlo nyala Yo. la tabo ke tsa sense Yo.
Oh, okay. That is the problem. That's one basadi ba bangata ba missang monyetla wa lenyalo teng because ba na le dintho e bile ba tseba motho ka o jotsa rona nna ke batla mosadi ke batla monna so ke bile ke batla mosadi monna mamela. That is why ba fihla ba na le bo controlling bane o beya di expectation ka pele kanti tsa high ha se tsona tse fanang ka monna. The expectation is a mosadi a se tsona tse mo fang mosadi tse mo fang monna but ke the expectation tsa monna tse fanang ka tsa hore ibe mosadi o siena. Ai Dr. Novi. Oh teo o bua ka ntwe ngwana le ntwe ba sadi ba ibitsa monneno o tika di box ba go tika di box o tika di box mara ha qetile ha monyala o di tika ka di fela di box mara ha o nyale jalo what is the use and le na go no re ka proposal nyalo because o emetse yena motho and again wa di tika di box mara ha go no nyala but if we are no tika di box yena na ka gona ho nyala. Hi Dr. Novi. Okay. Re ne re matenda go mametse do ka jeno go mametse hantle. Now there is something else nkileng ka re ka tsatsi le leng manyalong ana aka a mabedi a fedileng hona le mohlang ho le lena lenyalo le nna ke ne ke na le ntho meeting ke rekeng a mamedi ena ke tlo bua nyona ka re mamedi a ka nkutlo ha ke le meeting ke rekeng mane ke na le bontate ba committee ya ka le bomme ke be ke re bona ke kopa ya ka ke tatile ke kopa ke tlele meeting go tla ke tatile there is something e ke batla go etsa ke frustrated ke seemo sa ka tlong ka mane the way re lwana ka teng re le miserable ka tlonyana. Now ke bone hore nna everything e ke tryileng ho tla ka solution ka yona it doesn't work ke tlile ka di plan ka tla ka di or ha re etse tsena they don't work dintho tse jwalo ke re batla re etse tsena nna ke decide le hore now ke lo change dintho ke be ke re ha ke fitla ka tlong ke lo botsa motho ena ex ntho one of my ex hore ke lo mmotsa potso e reng baby describe mofuta wa monna yo mmatlang ke o fe yena o mothole ho nna. Batho ya ka molao o tshwantse etswe ke mme ya batlang lenyalo because ha ke le tjena ke o fihla o mpotsa hore baby describe mosadi yo matlang yo batlang monyala. Sure. Look. Ai. Tlamile ko ena botsa mpotso e. Ke hantle make yena tshwantse motho wa mme o tshwantse because remember ndate ko ba re ba le Bible mamedi ko ba re ba le le ho tsa ke sa batle ho shara ka Bible ba tsatsi nene ke ko ba re bue ntena fela ha inyane hle mamedi o ka ratang ko ba re keneng ha inyane fela. Ya pele how bala buka Esther chapter 1 verse number 11 mosadi ke no loser opportunity ere yalla hore ho tlisa mofumadi vasiti ka pele ho kgosi a rwetse mofapa hloho wa bofumahadi hore setjhaba le mahosana a tlo boha botle ba hae hobane mofumadi o ne a le motle haholo empa mofumadi vasti a hana ho tla ha mahaole a mo tsebisa hore molekane wa mmitsi a hana ho tla ke a pele. Now this woman mamedi ka ratang ke kopa batho ba nkutlete bohle ona le ntwe khalang hore mamedi ke a le ke bona batho ba ntse ba mpontsha ba tshwere di notebook le dipene ka ba ene ke a le ba le ka batho ba ntse ba ngifta fe TikTok mo. Now ya pele mo mamedi ke o faila opportunity o sona le yona jwale ke batla o tla le batho ba ke batla o bua ka bo o si bana ba dulang le batho ba bileng ba ratuwang ke batho ba bona mara ba sa fane ba sa create monyetla hore ba nyalwe. Okay, a ke tsebe ke ke sense yes vasiti yena ona nyetso vasti yena ona nyetso but re na le batho ba so kang ba nyalwa mara ba tlo thola hore partner e se mo choositse at least o sa le advantage yes o sa dula le yena o sa phela le yena o sa na le khia ntlo ma dulang teng it's an advantage but sheba he monyetla mona ha o failwe ke monna yona o failwa ke mosadi nna te bo ka utlwella. Hai
now e be re ha e tswela pele a kro sa fetse ka baka la nako mamedi a ke ba tlo duela haholo Bibeleng e be re e re kgosi e tle kgetha bahlankana ne dinaheng tsohle ke chapter 2 so tse e di busang hore ba kgobokanye barwetsana bohle ba batle ne go kgobokanye barwetsana bohle ba etsa ba batle ba tlise Shushane tlung eo basadi ba dulang ho yona bodiseng ba mama ne e be re verse number 4 e be re morwetsana ya tla kgahla kgosi ke yena eo e tla bang mofumadi bakeng sa vasti morwetsana ya tla kgahla kgosi Iseng ya tla kgahlwa iseng hai te bongutlo morwetsana ya tla kgahlang kgosi ka mantswe mang each and every woman ya neng a tla lo appear kgosi una tshwantse a ba tseba hore ke batla ho meet di requirements tsa kgosi iseng kgosi meet di requirements tsa ka ke le morwetsana ai ana te bonang kutlo ma dog morwetsana ya tla motho ya tshwantseng a gahlwe ke mang ke yana ya tshwereng lenyalo e le monna morwetsana ya motho ya tshwantseng a be impressed ke mang ke yana ya tshwereng lenyalo but today basadi ba bangata ba fosa ntwena ba tseba ba etsa jwang bona ke bona ba batla ba tshintshile dintho ke bona ba batlang ho di priorities ba tlang ka tsona pele ene ebe tsa bona pele jwale ba dutse ba le bang ona jwale mamedi ka di teddy bear di ba dibete hobane ba batla ho ba batla ho gahlwa ke bona ba tshintshile dintho jwale ntho e ke rata ba dutse ka di teddy bear tse pinki o di ba dibete show ba qetile ene ba batle ke bona tlala ke ba bona nna ke a sheba mamedi ke a sheba ana mamedi ke a sheba o pole hore ba batle nna ke a sheba ba tla and mamedi ho bakile Pakistan bakile no fets ka morao ka di kefeng gona lo fetse sebabile ba jaifa ka gona lo fatso ya di TikTok mo tono tse di di cafe tsa teng ba sebabile ba di tsitsinya TikTok mo Vas a pagar el clodo no pasa. ba teddy bear a ba qotile bile ba se ba bile ba rekile bontate bane ba dumang ba rekile bontate bane ba dumang Ba sa jwang na le pinela mane ke tse bibitswang ba etsa tsena ditono gore le nna ke di shapa ke hey hintle mame ara ja fa ka tsona TikTok mona ba di tsitsinya TikTok mona lenyalo lona dololo gobane jwale ka mohlanka modimo a ke ba bona ba jaifa ke sheba menwana ana letho ke ntho ena di tsitsinyang mo la bokgethelo ke sena tsampa re kampa di tsitsinya gona mo oh no ka mtaka bodi bushaba menwana
di wa re tswele pele o tsile jwale ka jeno doc ne a re bua le bomme o thotse o itse tu e batla thu le WhatsApp mo o thotse e batla thula ke batla thu no batla thu mamedi ba batlang head WhatsApp mo kena ba fe WhatsApp number ba che ba nang le sebiti sa o kena WhatsApp number ke mante 069 069 mamedi ke WhatsApp ya rona 846 54 76 ya dipeta hape ke 069 mamedi 846 54 76 ya na ke utlwa doc tabo now ke tlo jotsa ntho e shapang batho ba bomme ke a tseba motho o tlo re nna ntate Mruti re a lwana le motho wa ka ebile ha ke sa mo hlompha ntho e shapang batho ba bomme e ba shapang hangata ke ena ke o choose wrong yo ke o choose wrong ke o choose wrong o choose wrong o choose motho yo sa tlo mo gona mo respect mara bo morata then o botlile go mo respect mara wa morata then a o qetile wa morata mara o gona mo respect then a ba qeteletsa etsa jwang le yena a qeteletsa etsa jwang au actisa wa tsa acta jwang okay wa tsa o acta ke go acta ke ho tshwara position sona ka soka ba le mga yona mara se a hao ona le batho ba tshwereng di position ba acta bo wife mara se a itlo ba wife na le basadi ba ka ra maphelo a banna re di mona re di bitsa di stand in di bitso jwalo stand in motho a swere lenaneo la motho solanka le ke hona di stand in ya mona le mojolong yo tebo banna ba bang ba bohlale ba o se ba ka tlang ke le hona le banna ba reng ha o ntse o bua haholo o bua hore wena o nke nonsense wena eng monna o shebile jwale ka magistrate o shebile jwale ka magistrate ya qetile gore wena o ntse o pota o ya 15 years o dule le tsuru magistrate ga la qetile ha o ntse o bua magistrate una bo magistrate ba thola ebile ka roa o tsela tsena bona ebile a tshwere diprela ba di tlhafuna a nyane tse o ntse o bua mo magistrate ga la qetile re wena o ya 25 years marutlelo hona le banna ba re ha o ntse o bua o le mosadi o santsa bona ga lo santsa qetile re yena o tlo actela position ena ke ya ba mosadi wa ka mara ke tlo mo buetsa marutla nna actor o se mongwe tla ho nna today o ila patala 1000 rand a fihla dula le nna fatshe a ntate Mruti ke batla o nyala nna ke kgathetseng ka re dula le nna fatshe go buetseng ka fihla ka bua le nna ke re tsamaetsa channel o se na ke bona na jena today o na tlile ha patlo leboa today na tlile tlo leboa a ntate Mruti ke nyetswe a re ke ka rantlo golo a re monna ya nyetseng o haile ntlo golo ha qetile yena o dula ka rabek room a re ha ke botsa monneno mara why o na le ntlo golo kana e empty sna le tsara ke ne ke metse mosadi ke tlo monyala today mosadi yona o re hang qoqala a re ntate Mruti monna yona ya nyetse mosadi wa e gala hloka etsa 11 years ago kana go yo monna yona na santsa ratana le OCM bana le 11 years ba ratana mara ha qeta go kopana le nna nyetse nna le less than a year ntate no nyetse OCM wa less than a year wa 11 years gala actor na actor position for 11 years hona le bo osi ba dutsing ka radi relationship by a actor and not because this man o batla mosadi yona a actor but because of the behavior mosadi yetsa gore mosadi a qeteletsang kile monna nkile qoto le gale yena tlo ke motlo le fela na dule mona solanka ana occupy position ai bohloko ai do tebo mosadi mo itse last week o itse o ratane le o butie mo ya neng ana le mothane nga ratana le ena for 7 years a tshotjwa a re o ntate Mruti nna ke kopana le motho wa 7 years ana le motho for 7 years ma itse ke fihla ke a kgethana e bolela ntho
Now, here is the thing. How Shabbat in total, you will swear that 7 years, if you kopana the lady wa muteno was 7 years. Unotori, the lady natori, obutona ikimisesa unya. I mantebo mamelantu. Au sema natori, mutena ikimisesa unya kina 7 years kina le. Anya, asiras. Liano wa 11 years. Unoto, anika roka kopana le girlfriend tenta tuno wa 11 years. Unoto kopana le girlfriend teri ndateno hasiras. But ka harudi peluta bonta tebana, they were looking. But the problem kuela ya ting ya samufimu nyeta ora unyale. Sure. You don't give this man an opportunity. The problem in where Shapamba Sadi Kiana Yauri, when as a man, like a wife can tell you like a girlfriend. Can write a little like a girlfriend. Leave behavior girlfriend. And when I gotta go to in your mind as a man, you are looking for a wife. Oh, but can I not a girlfriend? Now, young we are in Totesha Pamba Tobang at a and Rekarama Pilabat Babi evangelical girlfriend by Angala, Banal attitude, Babata take a position, Yamuna, Obata Leana Linsola Catella Killa higher. Kore Kimu Firi. Now, Banna Babanga to Bachana magistrate. Hababui, Haba strike, Haba Sambo about you, Baushe Marusansa, Tilly Pilaruena. You are just an actor in this position. Position in the mark. Dr. Novi. Would you just be irritable? Would you just be? Oh, 12 years for 11 years. For 11 years. Uno position in a high. Because one of the things that Shapamba Tabum is to choose wrong or choose a Mutosa Tomo submit away. It's to choose wrong. And God about once also choose it a mutu. You are forced to submit. And haiba mama dogarata mewak haiba mutona baka musadi submissive. Mama haiba mukhetile doesn't matter or kesu shola why cheater ki inge you are forced to be submissive. Jola batwa lunali ata naga musompazwa on expected ke musompezwa na yetante. But if you so much you are forced, especially when about around you are forced to respect that man and to be submissive to that man. Yo. Choice. But bomme babanga tabashepa ki choice abon. But choose about wasa khonu ba respect. Now wa kwetile ubuphilo ba muthu ena umanganga barwa mrata. Ha khonu lo arwana le yana le arata na bana le yana. But now there is no marriage, there is no future. Ke bona bothata ba kwetela. Dr. Novi. Now hurry kwetela mo. Utlile uthi morwetsa na ya tla khahlang khosi. Yeah. Tebo each and every man Ubata mutaka mukhahla le nna ke eme mona ke batla muteki mukhahla yang khahla. I'm looking for a partner yang khahla. Anything only ka di looks. Isn't ka di looks. Because ke hlola ke ba jwetsa bo mekere di looks bile tsona ke worse. Because most of us are the babaka for batho ba di dikoliki tsa bona strato. Yo Le no ke ba lona tse ba tlise di makeup. Katumba pela reality. The looks badi etsa batho ba stratum because baba ba tlo se ba tlo ba tlo se ba tlo rana di week to sing but sa se di makeup ba be smart. Now bo smart bona ha re skera bo balla ha re ba ke ntho eno fela ha bua ka o gata ha re batla ka o gata because rona ebile bo smart bona ba bona ha se ngata re benefita because ba fika ba tsumula di week re bona ma bontate fela ba makulwana. So we cannot say Busmatic Bonoboka Bolokela Boka by some of unto because they want to smart bono dog, Bumentin away. Bumentin away. Yo. So here's the problem. Now Kibaka River Fetchans. The only thing but woman Yauka tell mammy. Mewak Kappa Oswak. Wabana Mushanguka Queen pride. Walata mutwaha with baby. Describe a wife. Your ummatang. Your fayen. Sure. I want to be that wife. Describe that wife. Skana na watsiba batlang. Skana na watsiba. Because kiyo mwene kiruta kwa nakamanta kiru.
and ka bo madimabe engwe e shapa batho ba bo mete thank you ba ka o nthusa ka o bua ntho ke ne ke ruta basadi ka hore engwe ya dintho ba tla ka di mentality tsa di boyfriend tsa bona tse ba tsong tsona forgetting hore na re le banna re batla dintho tse different dintho tse re di hloka di different o tla utlwa motharo o lokile nna ntate moruti ke lokile le exetsa ka nna o ka di botsa ka ofela re ho loka ha hao mme wa ka kapa o swaka ha ya tshwanela ebe ho loka ho batlwang kwena o tshwantse o batlwe ke nna motho a tshwereng lenyalo la hao o tshwantse o loke ho batlwang ke nna. That is why interviewing hona le batho ba failing interview because when you fail an interview o tlotse go impress batho ba tshwere mosebetsi for wena batho ba batla mo fa mosebetsi. Now come on Toma le ha ka ba you are good you need to be good bo batlwang ke company. Even if you are good, big about good to Boba 20 company. Now, when you are good, don't come mentality or no. Now I'm a good person and now I'm a friendly person. No, we are not interested to that. Ibabu good ibamu tiana yo nanliena one no. Isim bugut ba how libu good ba but ba utsong hobona. No, bugut bo ba twanke mutena especially yena yo utlwang o rohala a o nyala. Eba good bo ba twanke. And the only way you be good bo ba twanke ke o dula fatshe. O bore o batla ke be jwang. Describe a woman, a wife you maka. And then I'll get it the willingness. Yabo be the teachable spirit. Yabo are only willing to change. Only mutia accept and change. Because those are the things that are kind of going to be said about Tabasole. Wale rata linyalo. Utoti mutu, but to sharp work Hana spirit, a teachable spirit. Number 2, Hana a willingness. Yabo Hana asimuta melan change. And Laba battle change a pace yabona, not a pace. Young you want to change ka pace yeah how no to some patience give me a chance. A change is not an easy thing. So you need to allow me to take my time before I can change. You don't kana batho ke batla unyala nna ke batla unyala no. That is why me sebetsing ha eba batla ba le sol kapa le police we are training for 7 weeks 7 months kapa 8 months if I'm not mistaken. You are forced to change. 8 months in your book, change by expecting. You don't change ka pace ya how. You change ka pace ya prokahala. And luana because what's about change here and come you put yourself under pressure. Aye, Dr. Nubi. Aye. Aye, na go to floor. Aye, na go to floor. Tamatanga bua fhlala o sa. Yo, dumela. Pastor November le ba mamedi a gona mosadi wa tenang je ka mosadi nang le pride. Yo dicho rongo pastor a sheke nga visisi. Yo amfazo ne pride ya dika man. Aba imfundisi. Wa bona ha o ke to bua ka ntwena doko ya hore mosadi eno a useno a botse motho ha yo rena o batla mosadi a jwa. We live it how willingness. Willing. Because una le banna ba ngata ba ke buile ke mo blelletse ke batla eng but motho ena hana willingness. That's sustainable. Mama di dumela. Dumela. Ke mo fela ka monana ka physics masaki papa Matthew so she ka tsebe ntate wa ka go bona time go bona pa. Thank you. Ke la bila ho ngwaneso molaetsa mongwe wa kena doko ona o bua ntwe no e bua o re dumela Pastor November nna monna wa ka ona na le 15 years a le relationshiping ka kopana le yena o nyetse mo 6 months. Yo I only 15 years a le relationship anyala mo 6 months. haba re pace haba hane ke ena yena ke wa bobedi ko last week re na le o mongwana re ke motho wa yo mo kopa o na le relationship ya 7 years 15 years anta act
ene ke yane e re qeta bua ka ona re if o ne re ka kopana le Oceano be re mmotsa wa 15 years le relationship ona tlo dimane a serious no a serious ka nako tseo monne na ka pelong ya hae wa tseba sa qetile tebo if basadi ba ka go tsona le bana ba jwa ona le bana bana le very good heart a tlo we heta ka gore a o jetsa ra no a sa o batla ka tlo heta maruta nna ntsa a shebana le ntho e batlang ba runtso le tinga tsa untso e eta 15 years relationship but 6 months ke anyala yena ya fihlang hamba moruti November le Teboho ke mareka ka mane ka Thabanchu o re le buile go lwena ngwaneso mama di dumela dumela ntate moruti le Tebza ai ntate moruti November ai today o deep ntate wa ka ke wa tloa maka ai ko ntwena e le moisa something hore batho ba bomme maka ba itematsi tsewa tsebang and ntwe ba itematsi tsenga yona ke ao change position ho batla nka position ya banna motho ibe mosadi batla ba batla nka position ya monna wa se ke bona ba batlang ka di expectations tse di high tse di hodimo kwana kana go kakate lenyalo halo yena lenyalo le honna nna ke le monna ba di expectations ke nna yes o ka tla le mosadi honna believe hore o mosadi ya lokile but o loketse wena ha o sa nyalo because o ka ba fitlela go sometimes maybe le tshwetsa ka go lokile but na go loka ha ona wa fita na honna na motho e nna ke batla mo nyalo so and ntwe ngwe hape mo la batho ba bomme ntate mogodi is to think gore ha bana replacement ke rata example o tsa mo yetsa about Vasti ai khantsetse monna hae maybe le ena sa mao maybe nana nga hwana replacement hante replacement e dula le teng na we singeditse monyetla a createla someone else monyetla wa hae ai batho ba mo ba itematsa ma thank you ntate mogodi monne no bua mantso wa buile bekitile o createla motho monyetla wa hao jo ntate Novi wa tla wa nketsa ke regret ho ba o baneng ke hanne ha boyfriend ya ka ire ya nyala are wa regret are o metsa regret why a hanne hane boyfriend ya ire wa monyala yena o tlo re Dr. Novi o re pastor nna ha ke sa morata empa ke dula le yena ke ntate ha ke tsebena o ntate ngwaneso ka pum gore nna ke sa morata mara ke dula le yena and ya etsa ke suspecta ke ntate ya etsa because of jali ke na no ektile na kwetele o ektile na kwetele a te ya etsa hai e mengata go lumela etsa go dumela my own fatsi mehle are motho ntate mpone motloela ngwane se ntshwarela a buela tlase re lekile gore ke re mamele le doko mona re utlwe nix ma di dumela dumelang baruti tate Novi a ikhona doctor o ebethile gobane modimo o entse ka nnete o ntleta tlo modimo o entse gore lenyalo e be la monna le mosadi ebe monna le mosadi jwale ha monna ha mosadi ya sa change jwale e se ba monna ka tlung go tshwore se ke dula le monne mong jwale se ke le gay le seo se kgatlhanong le modimo jwale ke batla gay ke batla mosadi ai go tswela Tebza moruti hey tabele buang ka yona eo ka nnete hona le batho ba gale ba lahliwe empa ntse ba le relationshipeng yo entshusitse yo ya 15 years relationship o bonyola motho wa 6 months sure hona go ruta go bolella gore ka mantso mo hona le batho ba gale ba lahliwe empa ba ntse ba le relationshipeng ya Dr. Novi mamela motho ke yone ke le buile go le moruti storm a re ke nna motho o a senang willingness a re o mpolelletse motho wa ka hore o batla ke be motho a jwang a re mara I keep on hating him
I don't know hore ki hlokwa ki a ke tsebe bona ke hlolwa ke eng tate o ntsha dikeledi wa a re ke ena motho a senang willingness and motho boyfriend e mo jwetse gore batla eng mara a kgone mo fa yona hana willingness e matleke a tla tsebe gore wa actor ha o so ka matleke e le bohloko ile jwalo ke nnete no wa actor ka tsatsi le leng o tlo utlwa o thimone no nyetsa sure o tsere position ya mosadi mo jwala ka vast ile a tshwara position ya Esther a sa tsebe Esther o tlo tla mo replace le bohloko mo don't underestimate dintho tse motho a di batlang wena especially ya nang le ntho yo e hloka mo yena yo Ke dumedisa moruti le mfuwe ka Caleb Mafadi. hai ke le boile holo ngwaneso molaetsa mongwe wa ke ena mona o re Pastor Novi nna o bua nnete honestly o bua ka nna monna ka ha yo no o thowetse and I just feel like you are speaking to me directly. I don't know nkabe a itseng hana le teng a mametse le nna ka mantso mong o sela le yena ke mo nyafilang ke vast yeah ke vast ka ra lenyalo la hae ke vast ka ra lenyalo la hae jole a ska nna hana lenyalo le stopa hore monne no a shebe tebo o sena ska na hana bo le ba ka ramanyalo ba ska bana hana hore o ntho ho tike lenyalo le tlo stopa monna you know a qale le o sheba if a sa thole mosadi ya mmatla mo wena ntse tlo sheba kapa le go dula le wena ha mo stop Dr. Dum tebo re sheba ntse re dula le bona re sheba ntse re ba romela good morning re sheba ntse re ba dumela re ba romela how was your day yo mamedi wa ka ratang ke batla le jotla sephiri ka ntle ka mona gore o slega if we don't change our mentality mo mamedi wa ka ratang o tlo ba thola bo good morning o tlo ba thola bo how was your day mark my words mamedi wa ka ratang o acting o tshwere position e seng ya hao change if people back are willing to change and ka bo madima be no ba bang ba se ba cause damage go tsotsa dipelo tsa di partner tsa bona le ha o ka ya ho yena wa fika re baby o batla mosadi ke be mosadi ya jwang e mong ha sa o mo hlothile excitement o mo hlothile trust a sa matshepo o mo go re la o ka fika wa di bua di tsetseng go tlo nka nako e telele jwalo to work for that gore a qeteletsa sa trust ene e bohloko because una le batsadi ba yentse to o thole hore la ha o ka ya ho yena hona jwale which is ke support or buy mar ba tsibo hore ha o tlo ba easy because o so affectile trust ya monna yena already ba tlo survive ke bana ba tlo qala di relationship things and mama Mary a re ithute especially bomme ithuteng batho ba na le di good intention ka lona hona le batho ba na le di good intention there are people hona le banna ba ka o praisang because ba o khaletse ba rata body ya hao ba rata eng marona le monna ya re ga o shebile ha khale body hana ke nnete motle ke nnete body ke ya ke ntse dintho tsa di ratang le but yena ha o sheba o bona somebody ya gona go phela le the intention ba bang monna wa hao o di showile o di bontshitse the intention ka ora o nyale ba bang the intention tsa banna ba bona the day monna hona o choose it was in the intention tse fair and straight or motho no o bontsha gore ke batla build le wena ha ke ya o sheba jona ka di boyfriend tse ileng tsa fita wena tsene di o bona as a girlfriend because batho ba nyetswe basadi ba nyetswe ile o re gale ba kopana le batho ba different ba changeile batho ba different and batho ba bana ba bona jona ka di girlfriend until we pick an entertain a ile nga mmona jona ka a wife but today o phahametse motho ya mmone jona ka a wife Dr. Novubuile ntwa bohloko I hope Shono mametse mo lenteng la bohlano re ya gauteng re bua ka exactly to buang ka yona
e ka re bomme ba ka ithuta ho bona batho ba nang le di-intention It's good. It's good. And that is the biggest challenge. How can I get this? Because keep from experience. I can compare about to has this person can lead intention. Could they can get this step at a whole get a 1, 2, 3 can get this step again once or I can get this step to show that original intention. Why the intention? Kabo mandi mabe the priority sabasadi tsena tse re bileng ka tsona le dintho tsa hore bona ke bona bana le di expectation of feta batho ba tsore manyalo ke tsona tse tsang jwalo tholora ba qeteletse ba sa bone le di intention tse good. Number 2 ba compare batho bana le di good intention le di girlfriend di boyfriend tse tsene di ba spoiler fela di ja joy le bona ona le di boyfriend tse ne di ba spina fela tsene di sna di intention ona le di boyfriend tsene di jala joy le wena but when o tla motena le di intention tse right but let's say le na go mmona if ba ka ithuta go sheba batho ba tlanka di intention tse right and ka bo madimabe ke bona ba go bapalang ka bona ay dog I tshwana nka o qetela fela ha re monkete bo re kwale ke dumela ntate mo go tile tistable le go rutela sa se letsatsi jwale ne ke batho ba ntse ba le ka gare relationship le ka gare manyalo ba tswana le monyetla wa go ba tshintsi ba ba seo ba nna bana ba batlang go ba bisana ba ne e funtse le ka gare which means o ntse le monyetla wa go ka fetola go dintho tse dingwe ka nnete ntse le monyetla wa go fetola dintho if motho a ntse a itshwara ntsana le wena o ka change tse dingwe tsa dintho ba ka ba dula fatshe wa godisa kelello ya gago kopa modimo o thusa gore o dule fatshe le monna o go tshwarela a santse a o nyetse kapa o ntse le relationship le ena tsoka a qala go batla e nngwe danki ke mamgapi ka Pretoria mamgapi ka Pretoria re le buile holo Dr. Novena le motho mona a qeta mo mpotsa re na kana mo ba dileng teng ha o bua ka taba tsa Vashti ke buka Esther ya buka first into buka ke Esther first into chapter 1 verse number 11 and then verbal chapter 2 verse number 3 we are who verse number 4 chapter 2 ai Dr. Novena a kwala nna nna ke kopa tsama but ntwe ke kopanya yona doc e kare ina ska ya kwala pele ke kopa re nne re tsole pele ka ene bekitla ibile bomme ba nkile step sa o yama di partner tsa bona fitlare o batla mofuta o jwa mosadi ba re jetse bekinyetla le ba ikale tonight ba ikale ba ye di partner tsa bona bana ba se ba le maditse di partner tsa bona ba ske ba expect a positive response how so le maditse monna wa haholo how so o ya ho yana go fihla gore ke o expect ba tla ke be monna a jwang ona le possibility ya gore ka re o batla ke be mosadi a jwang ona le possibility ya gore ga le ke bua le yona mos one Dr. Novena mama di nomoro tsa ka tsa mohala ke 073 di na le WhatsApp 073 202 9079 ke repeat 073 202 9079 di na le WhatsApp mamedi ka bua le nna anytime 073 202 9079 mamedi ka ratang every Sunday re kena phase 6 ha o ya ka e ka ro ya Grootflei mamedi ha o driver ka ro ya Grootflei o feta Limomolo o tsamaya straight o fete mo Greek o tla bona o feta mo Greek ba se ba bitsa you safe o driver straight o shebe ka lifting ya o tla bona kere ke golo e sentse e bona ya bonala ha o feta Limomolo feta mo Greek o bo lo feta ha o feta mo Greek ba bitsa you safe o ka ro ya Grootflei o shebe ka lifting ya o tla bona kere ke golo na di truck ka ra jarta kere ke re kena ka 11 o'clock o mo le o mo ka 10 o mo le o mo wena mamedi wa Motho FM modimo go tsole hlolo le fatshe a re kopaneng ha morena Jesu ntsa rata tebu re a le Dr. Novena re le buile holo thank you dad re kopana le wena